Job a lian 23. Pasian mai-ah Job in a thu gen nuam. Tua ciangin Job in dawng a, tu laitakin Pasian tungah a phun lo a heh loin ka om thei kei a, thum loin ka om thei kei hi. Amah ka zon dan ding thei-in, ama kiang ka tun nading zia a thei hi leng, a mai-ah ka thu ka gen ding a, kei ka dikna thu a kicingin ka gen ding hi. Ama hong gen ding thute le kei a hong dawnna ding thute ka thei nuam hi. Pasian in a thaneih khempeuh tawh keima langkhatah hong pang ding ahi hiam? Hong langpan lo ding a, ka thugen hong ngai ding hi. Kei a thuman ka hi a, Pasian kiangah ka gen ding hi. Kuama phelzawh nawn loh dingin kei dikna a genkhia ding hi. Ahi zongin nisuahna lam ka zong a, Pasian ka mu kei hi. Nitumna lam ka zong a, amah ka mu thei tuan kei hi. Leilu lam ka zon hangin amah ka mu thei kei a, leitaw lam ka zon hangin zong amah ka mu thei tuan kei hi. Ahi zongin Pasian in ka kalsuanna khempeuh thei a, kei hong ze-et le ka sianthona a mu ding hi. Ama hong lamlahna citakin ka zui cinten a, lam ka pial ngei kei hi. Pasian thupiakna bangin ka gamta ngitnget a, keima utna zui loin ama deihna ka zui hi. Amah kikhel ngei lo a, kuamah in amah nial zo lo hi. Ama hihnopte kuamah in khaktan zo lo hi. Tua ahih manin kei a dingin a gelsate tungsak ding hi. Amah in hih bangin gelna tampi tak a nei ahi hi. Tua hi a, ama omna ah kei ka lau mahmah a, ka ngaihsut khak ciangin amah ka kihta hi. Vanglian Pasian in ka lungsim hanna hong mangsak hi. Khuamial in ka mit a mialsak hangin keima kihtak pen khuamial hi lo a Pasian ahi hi.